Hello guys, welcome back to another video. Moi etia Catholic cemetery te ahina ase. To apni khan ke olop view dekhai dibo aru cemetery khan kina kina ase, moi apni khan sob dekhai dibo. Aru it's so pity na. Etu karne naja age apni khan ke ekta duita kotha kobole mon ase. Apni khan ke etu moi apni khan karne ena vlog kuri na apni khan ke eman mehnat kuri aru English la kam bi kuri na, etu karne moi ke love and support kuri thakibi. Moi eta Catholic cemetery te ahina olop view khan apni khan dikhibo aru cemetery khan ekta ekta ahina sob dekhai dibo. To etu ase aru naja age olop prarthana kuri dibo ki karne yate ahina ase to na. To chalo. To let's shuru. To enika ase Catholic la cemetery. Moi la dangor ama khan bi ase aru moi la apucha khan bi ase de yate sob. To moi apni khan ke ekta ekta sob dekhai dibo. Etu khan ase. Side tu etu nam tu Nike Ho Rachela na. Sailebi moi ekta ekta sob apni khan ke dekhai dibo. Sailebi etu khan bi. Moi napuribo, ene apni khan ke sob kiba kurina dekhai dibo na. To etu khan bi sob enika ase. Etu moi la, ki koile, moi la dangor ama la mota ase. Chosel Simon Kera ase tai la title tu. Aru etu khan ase. Sob moi apni khan ke ekta ekta na sob nam khan dekhai dibo na. To moi ke support kuri thakibi, moi ene apni khan ke explore kurina sob te loi jai na, to please support me. Moi ke Instagram khan te moi ke kiba kuri thakibi. Etu khan ase. Etu khan tu ki karne nam tu sabo napabo na, hoile ekta ekta ena moi sob apni khan ke dekhai dibo. If you are new here, please subscribe to my channel, like, share, aru bell icon tu dabai dibi. Etu top ase. To etu boundary tu bishi dangor ase na. To tate top, niche top ase. To etu ase. Enika moi ke apni khan enika moi ke support kuri thakile tu moi uthi ase aste aste na. To moi apni khan ke enika sob Medziphema area te recover kurina sob loi ja ase na. Etu karne moi ke love and support kuri thakibi aru ebar view sai lobi. Enika ase view tu. To etu ase na. To moi apni khan ke rasta olop dekhai dibo na. To enika bi. To stay tuned. Etu thik Catholic SFS la niche te olop thik te ase de. To if you are new here, na koa nishina, please subscribe to my channel, like, share. Aru moi ena apni khan ke etu ena bhal bhal content banai na apni khan ke dekhai dibo. Aru moi aji etu kurise, olop risky ase hoile bi, aru ena moi ke support kuri thakibi, moi ke moi la video khan share kuri thakibi, aru bell icon dabai dibi, aru subscribe kuribi. Subscribe is free na, that's why your people please subscribe to my channel, like, share. De, bye bye.